Ya elah, ini malah hujan. Hujan guys, beneran. Hujan, hujan, baju hujan ini. Ini hujan, baju hujan. Ya, dia ada di dalam. Kalau di apa tuh? Pantai Tidora tapi tiba-tiba air hujan malam. Ya, oke. Ini kita kayak vlog upload dulu sih. Sebenarnya cuma video ini lanjut ya karena lagi hujan. Ini hidupku, itu video. Udah, thank you udah nonton.